Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 1, kaji 14 kaw na 20 hta na rai nga ai. Yawhan rim la hkrum ai hpang, Yesu gaw Galile mungdaw de sa nna, Karai Kasang a kabu gara shiga hte seng nna, aten ladaw hte Karai Kasang a mungdan ni wa ra ai, myit malai lu nhtawm, kabu gara shiga hpe kamsham mu, ngu hkaw tsun hpang ai. Shi Galile nawng makau hku garat hkawm nga yang, Simun hte kanau Andrea nawng de sumgawn kabai bang nga ai hpe mu hkrup wu ai. Shan gaw nga hkwi ai masha rai ma ai. Yesu shan hpe, "Ngai kaw hkan nang marit, masha ni hpe hkan hkwi ai masha, ngai nan hpe shatai na we ai," ngu wu ai. Shaloi shan gaw sumgawn ni hpe tawn kau da nna, shi kaw hkan nang ma ai. Shi dai kaw na loi mi hkawm sa wa yang, Zebedi a kasha Yaku hte shi a kanau Yawhan hpe mu wu ai. Shan mung li langai hta shan a sumgawn ni hpe kapa nga ma ai. Shaloi shi shan hpe shaga wu ai. Dai rai nna, shan mung shan a kawa Zebedi hte nchyang ni hpe dai li hta tawn kau da nhtawm, shi kaw hkan nang ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Galile mungdaw gaw sasana hpang ai lam hte shawng na sape ni hpe shaga la ai lam ni na la lu ga ai. Madu Yesu gaw masha wunawng wuwa shawng e Karai Kasang a kabu gara shiga hkaw tsun ai hte, sumsing mungdan hpe gaw de hpang wa sai. Dai sumsing mungdan gaw de na matu, shawng nnan e myit malai lu na matu, saw shaga nga ai. Dai masha wunawng hpe shi a kabu gara shiga hpe hkap la kamsham shangun ai. Bai, shi hte rau sumsing mungdan lam gaw de sa na matu, shi hpang hkan ai kasa ni hpe lata la nna, masha hpe hkan hkwi ai ni byin tai wa masai. Shing rai, ndai sumsing mungdan lam gaw de sa na matu gaw, lani mi, shata mi hte ngut na n rai. Shani shagu, mungkan htum hkra, galaw sa ra ai magam bungli re majaw, shi Madu a hpang hkan nang ai kasa ni tutnawng e ra nga na rai nga ai. Shing rai, masha law law a akyu hpe madung tawn da nga sa ga, matut nna sumsing mungdan lam hte seng ai, mai kaja ai lam rai nga ai, tsawra ai, tara rap ra ai, ngwipyaw simsa ai, matsan dum lama ai lam ni hpe manu shadan nga sa ga. Ndai lam ni hpe tinang nga ai shara makau grup yin hta sumsing mungdan byin nga hkra, gin shalat shakut sa nga ga. Shaloi, Madu Yesu ra sharawng ai lam hta hkawm sa ai ni teng sha rai na ga ai.